sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Abigail. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, jakmat paglastog ngem adda mabalin ti pamilyami, magatang ken magunod mi ti kayat mi nga agkakabsat. Isu na laeng ta idi adda akon iti maudi at tukad ti kolehiyo naamamok ni Samuel. Maysa a delivery driver ti hardware supplier iti mismo a lugar mi. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Oh, Samuel, itay kapay asaan amatagtagari Apay, adda ka di parikot mo? Kwa, awan matkid di. At alang pampanunutag. Anyangay dayta. May papan ka di iti trabaho? Saan? Anyangay nga rod. Manuabulan mo tan tinapalabas. Manipod na gamamuta. Manipod di. Kanayon tamot tan arumwar. Wan nga rod. Nagbiit ti aldawaan niya. Kasla kaano laang idinagam amuta. Kat manipod nagam amuta, si kanti nagbalin nga stress reliever ko. Amok nga dumati lubong ta, Abigail. Amok no kasano ti kinadakkel ti agwat ti panagbiag ta adwa. Samuel. Nakababayin man, ngam adda kayat kong aklunan ken ka. Amangan ngamin no pagbabawiak to iti unos ti panagbiag ko. Ngudyak may bagaday ti abanag ken ka. Anya ti kayat mo asawan, Samuel. Abigail, ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat, Samuel. Agpaiso? Wan. Isu na laang tamabut-butang Mabutbutang kay niya. Mabut-butangak iti mabalin ang mapasamak. Lungamin aklunan ka. Masapul nga ilaban ka. Ti kayat ko asawan. Masapul nga ilaban ko ti ayan-ayat ta. Amo ka sana ka perpekto. Ngamnam na maam nga ayatin ka aging gatong palbiyag ko, Abigail. Ken siyempre, nakasagaan akmat amang ilaban ken ka. Basta agtalit ka lang kanyak. Amumat siguro no apay akayat ka amakasarita, Abigail. Papa, Manuabulanen amakisisinarak kahit itay dya lalaki. Ha? Papa, ay ayatak ni Samuel. Ha? Ay ayatem, kunam? Amum ka di, no kasano ti rigat ang nagdalanan ti pamilya tayo. Amum ka di, no mano a henerasyon ti nagsakripisyo, tapno bumaknang dayto a pamilya. Amum ka di, ha? Abigail? Amok dayta, Papa. Katkas anak, respetuak dayta. Matlagayam, apay nga ron akastater aramidam, ha? Lipatem ka di amin dagitarigat ken sakripisyo ti pamilya tayo, gapulang iti dayjay alalaki. Saan mo't nga iti kasta, Papa? Ang pangaasiyo, tadidang kumamatlapdan nga agayat. Ha? Minamag dahi tangayat? Agayat kay ti may sa delivery driver lang? Alam tungay tagbalin abiyag mo iti den nanano bilang lang. Kahit mo ka ding agparikot kanto iti kwarta. Papa, saan a kwarta ti pangrukudan iti panagayat iti may sa tao? Wen, adda akon dita. Ngam nagsakit ka, kasapulam ti kwarta. Saan ka amangan no awan kwartam? Kwarta ti kasapulam, tapno matungpal mo dagidara paap mo, Abigail. Papa, Diyak lang mat kayat abuyain kanto, nga grigrigat iti den na ti lalaki, at di na kamat kabaylan na biyagan, iti nakairwamam a klase ti panagbiag. Papa, kayat ko laang matagbalin ang naragsak. Iso apang nga asiyo tadidak kumamatlapdan nga agayat iti lalaki akapkap na ka. Isardang munday tangar aramidang kunakmanan.
No kayat mo nga agtalinaed, ti kinasaya at kung amaken ka, lipatan mo tayo jay alalaki. Naawatam! Ay, talaga adyak maawatan ti anak ta, Alfonso. Ipapay tabot amin na kasapulan na. Magatang na amin na kay kayat na. Ngam no apay mat akas lamas pilyen na pay daychay alalaki. Dahil takit nga ro, Amelia. Diyan ka mo, ronya ti pampanunutan ti anak ta. Sa apay aday jay kiti na mamirmiraw ti kayat na. Ha! Masurunak. Kat kasano daytan, Alfonso. Ay ayatan namat kano daychay a Samuel. Sa anak mo man nugot, Amelia. Saan ta pinatakkel ti anak ta? Tapos nagtungpal lang iti lalaki at di nawat kabailan ti tumakder iti bukod na saka. Kat, anya nga rod ti aramiden ta ito. Pag sinahin tayo dadwa, Anya, angam Alfonso. jak kayat amay babayin ti pamilya tayo gapulang iti dayjay lalaki. Baknang tayo! Isuarumbang lang nga rod, apak nang mat a pamilya ti pakiasawaan ti anak ta. Sanket nga iti mamirmirakot lang. Kasanon no sukiran na ta ni Abigail. Saan na mabalin? Nas ka nakasarita tayo tinalapat ti anak ta. Ipamiris takin kuwa na, nga awan tinasaya at amasakbayan na, no dayjay a Samuel ti pakiasawaan na. Mama, Papa, iso ni Samuel, nobyo. Naimbag nga orasyo, ma'am, sir. Ha? Kastamat kan ka, iho. Anya ti kaya tasawan da ito'y Abigail. Ingkuyog ko ni Samuel dito'y balay. Takayat mi adawatin ti pamalubos yung agkasar kamin. Papa, Mama. Anya? Saan amabalin? Ang Papa. Ha! Agpampanunot ka kadi, iha. Kasanon ti panagatal mo? Kasanon da kita arabab mi makaturpos ka? Ken maysa, jak kayat day ta lalaki, aparaken ka. Oo, tapusum, Alfonso. Pangaasim tagkalma ka kumalang. Mawatak tagdama marikrik nayo, sir. Ang hindi kayak danag. Ikarik ajak baybayan ni Abigail. Aramidak ti amin na kabalak. Tapno maikakiti na pinta sa masakbayan ti anak yo. Ken ti buklen minto o pamilya. Ha! Nalakalaang ti agkari. Ngam narigat nga ramiden. Katsika, Abigail. No ipilit mo ti kayat mo! Papa, ay ayadag ni Samuel. Agin inayat kami. Iso apang nga asiyo tadida kami kumamot lapdan nga agin nayat. Isinam day ta lalaki kunak lang nga ruden. Papa, No di mo kayat nga isina. Lipate mo nga damam. Kang runaan iti amin. Lipate mo nga adda pamilyam. San met siguro anarigat nga awaten day ta? sigurado ka ka din iti daytoy nga aramiden ta, Samuel. Wan Abigail, sigurado ak. Diyak amin kaya tapag sinaan data dagiti datakkel mo. Amumat no kasano ti panagayat ko ken ka. Saan ka di? Amok dayta, Samuel. Ang pampanunutak laang matimabalin nga ibunga daytoy nga aramiden ta. Sigurado ano agtaray ta. Awanin ti pamilya asubyanak. Tano sumurutakan ka. Laksiden dakmatan ti pamilya. Abigail, Samuel, madandanagan na. diyak may kari amay kan kay tinaginawa pa nagbiag. Ngam ikarik, adi kan to pulos panawan. Nga uraan niya pa ti mapasamak. Basta agtalag kalaang kanyak. Samuel, Ateta, adan sumunga da tricycle. Para akon, tayo so ti pagluganan ta amapan iji terminal ti bus nga agturong iji probinsya. sorry, Mama. Papa, sapay la kumata mapakawanda. Ante Ubelia! Yahoo! Ante! Umay kami man! Deh, asino te? Ate! Naimbag nga oras yun, ate! Ha? Samuel! Wala, ante! Siyak nga ron! Asino nga iti kadwa baraw? Ni Abigail, ante! Naimbag nga oras yung auntie. Agmano Kaasyan na ka ti Diyos, balasang ka. Agam aguray ka.
Kasla-kala at mati isa sang patyaw. Di nakmanlaang mat intex, wano inawagan, tapno nakapagsagana akmat. Kinapudnunan ti. Nagtaray kami kina Abigail. Ay sos, amuyo ka day no anya ti sinarakyaw anak kaw. Makamu di tanan ti. Basta ti amok. Ay ayatek na Abigail. Agin inayat kami adwa. Kat di mi kahit agsina iso nagtaray kamin. Narigat tibiyag dito'y probinsya. Makita kat saan anairwam ni Abigail itibiyag dito'y. Okay lang, auntie. Kaya't kumat apadasan tibiyag dito'y probinsya. Ay kat ada kang kadayta abalasang kaw. Awan mo kit di parikot kanyak. Kay kayat ko pa'y kit di atap no ada kad kadwak dito'y balay. Tanay, agmay-may sa akmatan nga agbibiyag. Agyaman kami anti. Di kay agdanag. Tainton bigat mo't lang. Rugya akong tagsapul iti pagtrabahwak. Iti kasta, makatulong ak iti magastos diti balayo. Ay, nagrigat gayam at talaga tibiyag dito'y probinsya. Diyak pa yan maasikaso ti bagit. Gapo iti kinaado ti matrabaho. Ang anyangay nga rod. Ano saka, ta isumot ti pinilik abyak ko. Ti makiden na kin ni Samuel. Ay, kumustamat nga tanda mamakan papa. Kastamat tanda giti kakabsat ko. Siguro, no jak sinukir da mamakan papa. Nakagradwara ko mamatan. At damat sigurong trabaho iti kumpanya ita. Sapay la kumatadumtang tumat lang ti panawan ang mapakawandak dagiti dadakkel ko. Tinasayaan. Agawaak apalpasan to'y in-inawa. Tani, adupay ti aramida. Aglabaak pa'y kalpasan ti panaginaw ko. Kat inton malpas ko taglaba. Agluto kan aglinis akpay dito unag ti balay. Nakababain mat namin kin ni Auntie Ophelia. Nagtugtugawak latan dito'y balay na. Masapul at tumulong akmat kadagiti trabaho dito'y. Nangruna kat bakit matan ti ikit ni Samuel. Oh, mayat ti auram ita ah. Kasla naragsak ka, Samuel. Siyempre ah. Apay nga rod, ibagam atap numaragsakan akmat. At ang trabaho. Agpaiso? Wen, naawat akas may sa driver ti water refilling station ni Jaylee. Ay na, nagsaya atan no kasta, Samuel. Lao na ya. Sapay la ko ma, tamakaurnong ta adagos. Iti kasta, at aramatin tangag kalaysa. Uri jay simple lang. Tinapateg, may kalaysakan. Katun sa anak mo't kat nga agpilpil ni Samuel. Ti importante, mabindisyonan mo't tan ti panagdan nata. Kamaudyanan na. Natungpal mo't lang ang tinabayagan nga rapata, Abigail. Naan-anaytan nga agasawa. Wen nga rod, Samuel. Kanayon mo kung malaglagi pa yun. Nga ay-ayatan kan ipatpatag ka unay-unay. Kasta akmat kan ka, Samuel. Awan umasping iti kinaragsak amarikrik nak ita. Ay ayatan kan ipatpatag kamat unay-unay. I love you, Abigail. I love you too, Samuel. Isardang mo pa'y laang detar aramidam lakay. Aginana ka pa'y umay ka pa'y agmerienda. Mabihitan dahil ito'y bakit? Palpasik labit. Iti kasta,
Mamaminsan to di pa naginanagan pa nagmerenda. Ay na, saan ko maanatangkan ti ulom, Samuel? Umay kakit din. Amok amabisin kan. Nagluto ak iti spaghetti kan nagtimpla ak iti juice. Sige, kumaya kon bakit? Adtoy, uminom ka iti juice. Agyaman ak bakit? Oh, mayata. Naimas ti Diyos at tinemplam. Siyempre, mata. Siya pretty ko na. Dagiti ubingay. Sa dinutenda. Ay na, napandamanin ay iti kaaruba. Napandanak ki ay ayam. Kastaya? Wan. At iti tuwalya. Punasam tilingat mo. Nabasbasakan itilingat. Sukatan kit dita t-shirt mo. Oh, atoy. Dahito ti isuot mo. Saanan bakit? Isupay manan ang malabaan. Ay nasukatam kit din. Nagagetak mo't nga aglaba. Ha? Sukatamon tani, ang mga no isupay ti pakaalaam iti sakit. Madi ka no ang mabaybay ang tiling at ang mamagaan iti bagi. Madamdaman ton. Ituloy ko pa'y tararamidag. Bakit? Balagip mo pa, idi kasyang-syang patyo dito'y balay, Samuel Baraw. Katuan ante. Asino ba't nga iti sana makalagip iti napalabas. Nang runa no kasjay nga awan isa ang may kinaabigil. Mababainak nga rut iti kada kayo. Da kayo ti kanayo na pagtarayan mi, tunggalawan bagas nga isa ang mi. Ngam ita, baliktadan. Ngamen, siyak mo't itantik ikanyo iti bagas. Agsubsubalit kami lang, med. Gapo iti kinaimbag nga impayo kada kami, ante. No awan kayo lang nga ng tulong iti kada kami. Amangan no saan kami mo't anakarugi iti basit ang negosyo. Naadaan kayo iti buko diyo ang negosyo, gapumutla ang iti kinagagatiyaw barok. Uray kasanaw, makalunglong aw kayo meten iti rigat. Itol-toloy yo tinarugyan yaw. Saan laang apara kada kayo kini Abigail. Nudikit para kada kiti andak yaw. Samuel, Nakaring ka pa matgayam. Kunakit di ano nakaturog kan. jak nga rod makaturog. Apay mananaya. Ang mga nutila man ngaminin pampanunutam. Iso ako na madi ka makaturog. I-relax mo lang ka ting amin ti panunot mo. Iti kasta, makaturog ka. Kumusta mat nga tanda mamakan, papa? Malaglagip dak nga tamat. Kas iti panang laglagip ko kadakwada. Mapakawandak pa'y nga ta. Gapo iti panang sukir ko kadakwada. Dadakkel mo dagi jay. Amo kakaskin ka. Kay ilaw da kamot na makita. Nga ta. Masigurado ka kasta, Abigail. Ibagam lang, no nakasagana kan amang sango kadakwada. Tagkuyog ta mapandumawat iti pamakawan kadagiti dadakkel mo. Samuel, anak, nasaysaya at sabat numapan ka agpadoktor. Nabayagan day tanga uyak mau. Dandanin samit tan makabulan. Okay, aklaan, ante. May bagang tumot lang dahito eh. Ay na, di mo ka di iyalang-alang. Ta mga nukumaro day tarik-rik na nasaysaya at mula ang numapang ka agpa-check up. Iti kasta, ikanda ka iti agas at umaram. Awan rumba nga pagtanagan yun, te. Okay, aklaan ko nakmat. May bagang tumot lang dahito eh. Diyak kaya't amaksayan ti kwarta nga aramatan na bigel into nagpasngay. Wen ngam kasanun no adadakas ama pasamak kang ka. Kasanun to ti pamilyam. Awan da ka sa mapasamak kanya, kante. Kitain dak man, oh. Nakasalsalon atak tupay. Tapno di umat ko na. Sige, mapanak to pa-check up inton sa anak abisi ijetalyer. Di mo iyalang-alang kunak manan. Mapan ka amapan. Saan laang apara kang ka. Nudikat para iti pamilyam. Oo, nante.
Agyaman akmanan, iti kanayon apa ng palpalagipyo kanyak. Awan adyaman na ba raw? Amumay, no kasano ti kinapatag mo kanyak. Kastamot tin ni Abigail kung dagiti anak yaw. Iso apaga asem, tadi mo kumamot abuswan ti bagem. Agina nakamat Samuel, anak. Abigail! Abigail! Nay, apa yan, Samuel? Agan ano ka? Tulungan na. Baka... Diyos ko, Madiyata na ka. Diyak sa kabalan. tinasayaan. Itaray na kalangan ni Diyo Ospital, Samuel. Abigail. Lumaban ka, Samuel. Pangaasim. Diyak langit di kabailan, numapukaw ka. Kabaylam, Abigail. Kabaylam, para kadagitan lakta. Samuel. Panagringla, kasana kong nagbayag dito. Saan ka kumamat nga agsaw itikas na? Agimbag ka pa, Samuel. Sorry. Sorry no di ako matumahal. Lagitara pakta. Para kadagitan lakta. Sorry. No di kan makadwaan ang padakgal kadakwada. Samuel. Ay ayatan. Ipatpatagaw na yunay. Laita ko ma. Di ka na yung walang lagipan. Padakgalam na saya at lagitan man ka. Padakgalam ita. Nga dabutang dahil ti Diyos. Ay ayatan ka unay-unay, Samuel. Tsak lakit di ka bailan numapukaw ka. Iso apang asim talumaban ka. Agpaimbag ka, Samuel. Ay ayatan ka unay-unay. Abigail. Si kalaang ti babae. Anak rin na kiti kastoy. Kat oray awan akon dito yapya. Agtali na daklat dito puso. Abigail. Anya nga iti planom ita, Abigail balasang ka. Diyak ka mo, auntie. Napintas mo ki diti biyagyaw nga agi ina ditoy. Isunalaang taam mo mataba ka takaon. Diyak maikaray ang matulungan ka ang mga iwan kan magpadakal ka dagiti anak yaw iti daydi Samuel. Mapakawan kan awatan dakpay nga tadag iti dadakal ko, auntie. Babati ak akasta anak. Oray anya pa'y tinapaspasamak. Parte kalata ti pamilyam nga oray pinanawan kan sinukir mo ida iti kalabas. Auntie. Panagkunak at nasaysaya at mutlaang no agawid ka pa'y. Iti kasta, makasaritam kan makumustam dagiti dadakkel mo. Dumawat ka iti pampakawan kadakwada. Kasanon no ditak mapakawan. Kan ditak kawaten, auntie. No bilang man ta kasta, adda aklaang dito'y balasang ko. Silulukat to'y balay para kada kayo nga agiina. Auntie Ophelia. Laglagi pam kuma akanayon, astaan ka nga agmaymay siya.
Ada akla ang ditoy Abigail, balasang ko. Pimusay ti asawak gapu iti sakit a pneumonia. Sigon kadag iti doktor anang taming kenkwana, naladawan idiin panmi iti ospital. Adda kanon tama ti barana, nagdanom kano daytoy, ket dinan nailasat pay. Tallo ti anak mi iti day di Samuel, ket ita aklonek a medyo marigatanak a mangisakad iti panagbiag mi. Nang runa ket agad adaldan atallo. Pudno nga adda ti talyer a negosyo mi, ngem gapo taawan metten ni Samuel ang mga sikaso, medyo kimapsutan daytoy. Kaya't kuunayan ti agawid iti pamilyak, ngem agdwa-dwaak, amangan ngamin no didak awaten, ken didak mapakawan. Anya nga ta ti rumbeng nga aramidak, toy pagayam mo, Abigail. Ken ka pagayam, Abigail. Patibgaram ti pakinakam mo, aywanan ken padakkelem dagiti tallo nga anak mo. Laglagipem ti bilin ken panagayat day di Samuel, taiso ti agbalin akirad ken pigsam amang saranget kadagiti pannubok iti biag. Kang runaan iti amin, iso ti agbalin nga inspirasyon mo amang padakkel kadagiti anak yo. No may papanmet kadagiti dadakkel mo, panagkunak ket nasaysayaat metlaeng no makasaritam ida iti nasayaat. Isaganam ti bagim iti mabalin a mapasamak. Aramidem ti rumbeng pagayam ko. Agawid ka ket dumawat ka iti pammakawan kadakwada. Patsek nga awaten ken pakawanen da ka. Nang runa no makita da ti bunga ti ayan-ayat yo iti day di Samuel. Alakastan pagayam, Abigail, ket pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdengag.